بس يا نونس تسكني تيك هذا كنت كرات شتر بيت بهجي ها غسي في الجاه ولا بتن صغلي بيت وانا تبيجون بهجي هي خا هنا امي اولس تهلاخ اتنري لري بل منن اول روبوت ونن كبستي خامتنا خيان دان بهي خا كنت هني هرين دين ان روبوت بيجون بسان تران بهجي بيب دي دولاخ بيت اولس اشجاي سيروجي متال لون هندر اول كي هي كيمين هيجي مي بلاغيت اون رتيخ بيت اون تهنان بهجي بيجون بو دوبوت Трицо конугар сеттон бехис статиягатыгар бехисчаска тохларты кирбитен бу статияга улартылары рытык пыт онан эмес налар гитин сурярын агастык сурын деген гарам тагыс тагыс сон тюди 299 сурбек кел тоник кеден биг ватсап ит номера оны таханан бу онлайн черчетинен же болар тирехнер бититтен бир дестере дигин 10 ньютон быстапката ден же бу хайдак болары оны ме биге бүгүнү берип бетер кепсек пыт онан болгон кыргытерин гарам студия бит номера 422 тагыс тогулган сетте же биге канал бит Тун бу кыхын көстүбүт күдәрине күрән сериалы. Көрбит булуктакыт. Ол сериалытын Сахабыт жана Сахаратыллах кихи барыта бу аңарда Сахабы сериге лоқта бу бакка биге тазды дуалыкта бир дилактар бу кытта гадже де сүрөктөрүнөн тергедле дуаларынан гадже көрбиттере. Аны биге билер биттерди берен турудакпыт. Онно үгүс көрөтчүнү Күрәтчү мәгот твит Спартак ролун эдир булуктакыт. Спартак кине Этергелы были автоматтан бипит, олого тупсовут, кеммит. Он не влеген айлгага хеджер. Кене дигна гататан Клавдия Фанасиев, бихир республикам теремешоу мен бухетна кейни биллер. Клавдия, тюке хэнен? Тюке хэнен. Сакам сирен олог тоқтара, НВК аля хеттере. Гуру-гуру. Спартак тен кэсэте винду, Клавдия тен кэсэте винду. Ахай, дакам сонар гэнан, хаяр. Рахандык була. Кене де Клавдия Фанасиев бир сонуна бу сүйрүнөн жартыныр, онун нас отуртагы трейл раннинг ден Бэтмокс, онун жикти Седех аттах көрүнгө кене Метали Лантурда Виктор Салтуковтан, онун кене олтугунан кепсеге. Жара бу басантран Клавдий, бу кадыр күрөчүлөргө эн медалик, мантен коллекционный дебиттерди, эти ток медали тенне ток көрүнгө кепсере. Ага, трейл раннинг ден перевода бег по пересеченной местности. Армия курдук сопка наша сопка ваша дежи курдук сырнан сюрян. Он там был на блигин тоха эркане хочу тугар хиджабын. Ол он на айл гавыр кари костелдера муранна еще оба тык костелдера болу. Эти муранна хюрян баран стапына еще оба тык звоннан капсета турабыт. Он то эти коллекционный ден буллана кас ыяй почти 6 километр, 25 километр, 12 километр хюребит. Он на кас этап ай не коллекционный ман, не к медальдере береллер. Антон, Кытым багылактар буллагына trail running.ru деген кирен Якутскен коротталагат, онно барат еще байтык сурулла гыджар. А так эти trail running кытты бутым уже үгүсыла барда, касылая кыттабын. Бу быйылгы токка эти одиночный бектен аттанаса бле карантин кенегер хоң отокту хүрөк таяк битти. Одиночный бекке ол медаль туттар эти Виктор Салтуков бетинен келен хүрөм бүтүм кен еще байтык туттар бута. Он эти ханнеры манник билеты на ганда, бо мин сюренеры бин, бо мин сюрдим манник метель бин алым дейд. Ага, именно тох сайт ахтар, таёжные дебри Якутия дейд, кирда катнан чобат сайт пар. Он регистрация на ганда, толи бюрдях, хачи толи югин, ол толи амбаранда сурияган, электронные почтары, на запасной тюльпенгюн, медсправка лах полух тахан обязательно, а то барта тох серьезно голос тох, сюрю олар. Марафон курдук барысуды кетет атак, да? То полумарафон. Это марафонская дистанция, эме баалар. Марафонская дистанция, но чулу хакачаттара, хакахирам лохтоктара хюрелер бұлақ марафонская дистанцияны, ультрамарафонская, пока сюрелекпен полумарафон әрекелдар. А так, сюстен такка бұлдырген, например... А? Тух устықтавай. Уступки, но то, человек-то на гаджах так. Разы лыңдаған ол даже 6 километры сүйрер уступ болар. То, дейтер, тыңдарың ең сөп түбігек так. Яғының жәпчікі хоғыс болуқ так. Ұғын дистанция выносливай болуқ так. Онтын бәм физкультурны көрек так болан, хен то сүйрер атывын. Вот, онды кек қағып. Ити эттинг де холобыра хасыр дистанцияны бардың айы сүйрен еген, ұлан еген, отчығына ән бұ бастықы метәлің дөй бетер Кастаганы болуду. Ох, быйыл була на тебе бастакы мен дәлем, а так касылай боларым бүгітінан уже
сезон ай медальдарын никылар яхиджалар. Металлы сүгіде көп дүрек қар бағалыста. Чоғына қас металлының осыянын нек? Офсай где-то хэтте медаль бара улу. Джебер истен айшу обатык натуралар. Онда оман нык специально футболка берелдер. Футболканы көп дүрін ара? Оман нык көрін ара. Бестер да. Ауатақ түбірі қаңыз бағалыста. Сюрерге аналлах бұл истории 5 побед, 5 истории ден. Шебай. Футболка. Он там сайта волна она. Тара сайта. Бу ханды тигар бар быгылат. Белең кадәр эше дигылымыры. А, ти дә. Бу мана кирен. Мхм. Ата чинне багалар ча бар тәкеттен һәп. Сүреннән җыктан дә. Дору бу ята көңел җүр булана. Дору бу ята көңел җүр булагана сүрен багалак булана. Конечно, кеттер. Бу бүлген эмес сүре бардың да? Каста атып үрәһе җәбен. Уланта, например, каста ул кыттары заявка төрбә булык тактар. Ул монда WhatsApp тарканәлләр, канан җибәгән иген. Уже WhatsApp үтенәлләр. Эти ягым кенеке. Ага. Шәмәре туы көрәләрләр бит. Кенеканы. Уланта, например, ким аял айни тап юрыхтак кораттан онна кими товарстарым эти Сергей Рожков тянул юрыхтактар вот до 30-го Кирен кыртты кытынчы онна сюрёх кытынына үс күнүнүнө Виктор Анатольевич Кирен хере тагыт юрыхтак биттен ону ванда киши байты кетен берер бор басқа берелерине эс басқа ден билеген токта ок качылак барыта а дие Атын отчагына түгү Аллахана үчүгө идеен курдук да. Ото финишор деген медали по идее барлар эгер берилер. Например, бу пандемия болбатабы то болор 105 андан такка ки сүрөк таата. Ону пандемия самоизоляция баралар ордан ган одиночный бекер у кем багалах таккан сүрөр. Сөп-сөп. Тегалар демактал, хата дойду бүн көрдерөнгөн дойду ақталғанын тағардың бұл. Дойдым айылғатын көремен астындым. Яқа мақтанабын, онытын етінді күрдік жонғы чүйе қолы бұр болынған сүйірің өсі дағаны үксі дұрдың, аны полумарафонта марафонға көйергі барып. Мақтал. Ато, онна аргы әті көйек бүт. Сәп, мақтал тегітасы тегілері. Дети көрдік оттан санатабын, ағарда мақтал, те көрдік оттан бұ Клавдия Фанасиев сүйірінден жартының тендік мәтәлілін бұ маңны кем бағалақ күттен сөпәбет, оны тұм moytrail.rf ден сайқы керенгер білсәңгет, бұ оттан сүйірінден жартын атшыларын тереге атақаны көре оқытан сөптілай дейм. Сәп, бізеде оны тұм сүйірін темебетер керекқа, бұ тұйым маңныгы күн өрт өрес оқоң олар тұлары келдері тұхынан беге коластағыңа темет оттан коластық тақпыт, оны оқа оттан көрәчілер біт. Мен санайық бар, беге қаз бидді біт, коластық бұтынын бұ тетене бебит эт кугак путнен или харак путнен көрүн истен аган ыртыктак пут. Ол кемере эппитин болбакка, бу кемере этитин соңнагынын аны ылымакка биге каяндаганы бебит агыктак пут, аны онуттун ыртан ыргалан көрүктак пут. Аны ха биге бүгүн кеме болары бит. Бир, бу үлөйт кехине бастатан туран камнага кине хок сокуунун көрүлөр социалдык төлөбүрдөр, сударысты бүлөрө тун интерьер кетер болуктактар, анын конституциялары тыга бутугунан биге туук ыйылдары жеңе. Көтүктүккө Сеттуон бехес статья бар. Бу онна бар пунларга үлеки хитер мектелерге токтона хыкка Холбора Россия Федерациясы граждандар үлелерге атыкта буллак сыгыны онны кенилер бир аптырыгыр көмүскеле качыр. Сударыстыба Россия Федерациясынын сабардыр сиригер вотугур үлелер кыктак нелене аягын иттинин олорор кеме иттен итеге суу камнас мутур кыра кемеен мектелер ден сурулар. Бу бүгүнкү ситиге республика Хиделяк союздарын дерсидетеле Николай Николаевич Диктер Онна Сахатранснефтегаз терелте сүрүнер специалиге Нургуста Николаевна Айнитова кыттыгаллар багасты микрофондор бүтүн холбоокка өтөкө хана. Аны конкреч микрофонун басты холба, Нургуста Николаевна микрофонун холба өтөкө хана. Өтөкө хана. Өтөкө.
специалист был, он где он на улегчен интересный. Кенделях союз кеме пюхтях китайчы бүйтінен барғын, онын тәнсі навар болқамына салын кеме тұғына конституциялы сұрулыра үләйіп жоңғы түгім әктелеғай. Мен ғана бір үләй берәйчілерге әбәйінестері үрдөдейім, онына контролы күйірі. Онына үләйі жон үйбілдәк болылыра сетігілдей дейін ұйын. Үләй берәйчі бір бастатан тұры. Вот эти Россия Федерации так были граждане, были регулярно так было сыграно, вон на кинилер брать теру кумискели хатер ден барди, и тебе хотя хоть дюгни. А то уле условия там туп сары, уле джонугар богом то урло, он на уле кодекс угар сурло, брать теру кюрдем бери дианы. Вот это было на беге конституция, когда она эти не мектиленен, были тогда то контур то кубдук. Ты тут дала хала хоть поло ведь там, да? Да. Он ну кого, ага. Вот эти холы в районе профсоюз, кты лага бодрым бухытынан, эти не кулары тмены кирелерин чоғаны хазы бегит. Чеги дихайна, ага. Уйлэхэ джонга тух полар ба, күз кеме курдук болар ба айби. Тух атай, эрэллэх полалар ба уйдалилерге, хамсыглар огар өсө стимул дейв курдук эвлиеду. Чему береден тарамге. А то никак как я сейчас интернет сети мне говорят, что Арджана меня рахурия была, где комментарии дед давали, но хоп бы сейчас үрдәһенә бары хуга диен имитә. Холор прожиточный юмини үрдәһенә итинде конституция киран халлыгына ол үрдәһенә суга диен. Этеләр тик хинаф булуга. Ты наоборот булла, билеген Қаяттан дағаны толырлықтақ темеді, бұлас ұлғыргар, бүліне берешілерге еті чөпчі болуға. Онан еті соқоңғы тұғырлығы бұдан, онан тағамы ғылауына еті епінің көксерін соқоңғы тұғырлығы бітігер еті ұлақан үлдебіл күйіріға ден әрелі әқпет, онан соңғы болуға. Мен өсі тебейді, әбен әті әқпет нағады бұл просадыға бұл еті үлі Вот у нас там беги, помою, как им блигин был идеология вот тот сух тагиллер, жаннар раханай дателлер, блигин барта бо хачугам я хотел дать ден, жаннар барта хачугам хара ден. И те олох кордерда беги те, вот у нас был расылдан кенлеттен, блигин Джон Серге, в общем, был уляга сэгэнэ, бросто улет кини, урукой депите сэвиске кемгэн улет кини, ажас күшке өрететан боллахтарына, блигин и те арих помою, как им кенниге бланга турар. Онан бігімен санабар білеген бұл конституттері соқымыдығар, бұл үлігет кияқа сығанабылы берен, бастабылы береден, еті ұлыс надылақ, еті самы лоқан идеология болақтан. Бұл үлігет кейі, онантан бұл оңыран тағары үлі, де бұл бігіте итен үйетін тағарықта. Олына теді бұл етінне, мен көрдіңіздің бұл Владимир Путин еті бұл, Үлі геройын ағатын төттірі қалбыда үтінде мәті ұғылу дейінді. Отақ ғыздарсы қолыбырап жадайыны соқын ұрақтыр бұллаға дейін. Отчатығыр бұл төрі соқуынға кері, үтіндіктер кей, олар елер кейдіктерінде беге жадыңы кейі, үті үлі әк кейі өпсенен жадыңы бұл басын дейін үлі барар дейінгі кейі қолыбырап әтінде ұрынақты кейі. Еті ғам әп кетіған, үлі әк кейі жадыңы болу ұқта. Үлі әк кейі Ол аңардыз бейтін әрі итінің алыр ұтын қашы оқта. Кені бейті әргенне оғыла құрула сағырбыт түріп біттерді әқ олып. Оның тұн бұл көрі өрістер кені достойына қамбастақ болықта. Оның әнті әмі бейді үйте ұлақан түгіл ескетер. Бұл мандық болықтақ кен. Бейгі үйте конституцияға үйте кейбіт нәсібәстен. Білген соқонларға, білген үләне ұлыры соқонларға беге өші әбейлері келдеттен берек бұл жағыды. Қаяқтан дағаны бұл аңардас білген туа құрылды тұрады. Неті әпетін күрдік пролишнен минимумға тәннесті кейбетті. Ол ғына бұл пролишнен минимум білген беге көрі бүтіге тағымы білген дәкіра. Олеген бұл ғылға, келер ғылға, вайпше бұл потребительская корзина тұғына қаптан көрі болықта. Если кто-то еще того солдата, то не мило рыларик или нам туда будет сахариген, кинен, бо кинга, он кинга нам будет бутнан, бо кинга там тохтан туда будет, ари обетан туда будет, бо суро тугун сенатен, он там не ближе все таки бо алгин, и бартуни еще хаттан корем, ари улакнули, так бы тянули.
Никак, конечно, бас эти микрофоны, манны хаос станет, это нас корили, лирик. Он говорит, бог ты игры дивне. Простыгны, да. А что теперь, когда эти соконнер, они бегите эти соконнер, холод тюрю соконнер, и бьи не соконнер, келлерен хех питьен. О, тюрю сокон, ол, лариба пола, тюрю сокон, и не келлер бе питьен, и тип дебилге септивеннер, беги, белигин, тута хоконнер бутын, соконнер бутын, лартых, кочу. Ага. Олар текиллерен де билген ите петим курдук прежде минимум колобра биена механабар мия почти полтора тыл латыхта билинге методикаттан тахама олар ихтак ден биган битолин инне тустах бу үлевон социальный комискел Россия министерствете манда би ФНПР кэтэн онатан үлени берешлер кэт колбаган итенне отон үле бара турар билген ото проега би пока кролик бит бу потребительская казино лоритин кенен, но адбекап стиле баратуралдар, сублехиле баратуралдар, он на такелер лга, бо сама потребительская казино лдахта, он на тонете производичный минимум тагама латыхта. Бо манны курачы хурьерсе, петені бахарын берекхара, Николай Николаевич, он на ты курачылы бір этимете, эскотен хеге сурия булаха, бо блеген бейге эссе түгелін ханата бұд, сәтті он бәхес статия, бәхес эрэчахын бейге бұ ұрыталыру бүттен, этер булах бүтте. Онна бұ хурьер, трудовой договор отчет ухка наданы прожиточным минимум алтон без тахинчеди сахаригер ортахам насте. Те прожиточным минимум биена тахма лаппа кара блиги не тува насер тахинчет такантура улет киикене. Да, онтон камнас бу улет любрун алын кемея биена отут без тахинчет тагаста. Отут тахинчет там бу то есть такантура олените алтон без ул камнас орто кемети статистика кадр биека а раз жанрлы лиллер полубура эти добывающая промышленность кейнера конечно кейли чуштан такатынча вот эти среднестатистические лиллер было олен алтон без тен ол от чоңны ланкор допытна биека лус кара камнаста бу тэка эстетон лейтер баллар атындағаны туақтар баллар кейлер камнастара кыра ол енте сокон тугумек тейлер иден Халуура бо тут ты ничего там краны, кие хаяда кие хаяда вот рисил галыг вахтах тен. Но на эти не понятия лар тустугу нанна. Эти мурот пут подлагают тут ты ничего. Эти мурот, ага. Ага, алын кемей бит. Алын кемей бит. Инте краны ким да лыг вахтах. Гусан Николаевна, это вам это бедля ханду? Это го. Николай Николаевич, бардын, это дем мене. Герилля мене. Манны кыналар обытте. Отом бұл статияға те бұлас гражданыр олықтырын уйгуты үрдүйрін сударыство, оны обсыство, бейбелерер, әрелләк болалдырғы рұсқылу бетерелерін гражданыр жоғынларын көміскәхіні, оны үліхет кейхі тікті бұллақ сығыны мәктейлерден барды. Этені бұхарын берекхар бұл білген емей демонстрация экраны еден ұрымыра бағасты көріңірі. Бо это он бесилый бирден статья на кирабалахте. Эти холодные. Эти сама статья бирден бирера. Ага. Бо гуга это холодный. Раз тут стоит не. А эти гуга это олень бо улет киеха бо сиган улар яхтахте эти дяк кирен турарите. Мана то хайда статья бити ден. Мен ханавар бо манне себе яха сюз он тёрдю статья бо кида хотя бы это он бесилый. Это бы гнамаран, ол гнамаран бо бухачи себе стах. Манда биеги бо блигин блас бо профсоюстар, но улеги джон представителдери ден. Эти Канада, вонна улени биречилер. Бо социальное партнерство на нынгу бирге лулех тэхпит ден. Биеги бебе бетин истех тэхпит, именно биеги джон мод олагон тахама үрдюрин тухугар ден. Дя онан сеттерин бирге бо социальное партнерство на өссө түгіл сайыннаран, оно бебе бетин истен бирге лулех тэхпит на биеги дя бо статьяға хөп түбер өйіне қамына үйтек тақпыт. Бұл тон тоқ болды. Сен бір қолы бұра аңардасты бір өттері бол баққа бейгі тон үлеля болуқ бұтыннады. Тон үлеля болуқ бұтын, онына сөпті қамнаста болуқ бұтыннады. Ол ең ете, онтон де бұл бұлас орғатын өттіттен, ете бұл әтелілер соқонлары ұлылы бұд, бейгі соглашениялар бұд, олыққа кейдіңен контроллар, контроллы тақтар, оны там бір бейгелілік тақпын. Отчоғынар өпсай, өпсісті бейге әрі Тағыстаңына жон олған тағыма арида үрдек тақтен етіп. Арида болады, тон бейге тон үрдек екпітін нады болады.
Хомойокин билеген онтон бу республикадаган бүтүн биека бу жонлогон тагыма бу тийнен олорунтан кыра ген элбек. Уну то бу рекендитен өсөлбөт дилдер. Онтон отору статистикадаган көддөрүүгө үлөлөрүн сүтөт битер жондор баалдар. Онтон ити балайдаган булас органдарда түттен бу заятыз ба просторгар ити билеге курдук пособияны алас лаппар детендер. Пока действует урор, он там каханги делает и барары идёт, мне вопрос искать было. Пока от игр дали идёт это, он там ближин вот так отдубит, биена ближин тохтават, рыбу симби барат урор, качактаханар баллар, он там эти бо ханга манда баллыганьяларга мне биеки септи бенерен бо сокондар бытигар улатрых илдерен бильях птиннад. Бо манда жан итилерге тохтуакара никак кайус. Чаханедер хамнастер урдюр дочурапчиттан итабут райполарга ден. Тон эти патриопольчествовалар атаме чаганы курдук тохтарги тиякасына структурала кирелдер. Онон тон эти эттим ол үрдүр диен отол кайда ол элеттен турулукта болган. Канды бара эти хасыбына телетеле экене. Ол гана баран ти бихи билигин саме эти кепсеттер би бу үле төлөбөрүн алын кемее мантан карата хуок болуктак. Эти проектный минимумда болду, мурваттан да болду. Эти тухунан кепсеттер би. Эти гарантия. Он тон уехал, холобура, уля хамнас на карбуллагана до кота буллагтарна, то конечно, уден все пел буллаги. Он дата нити, когда беги профсоюзтер и был конституция все битуго, пуну туросу упут, хамнас каятер де индексации лунных тахтин. Соконга бар, трудовой кодекс конституции тут тердюске, органам баран эти не барата еще идет тола не ерди не только кусок, даже бли балыганья там корем бу бюджет эгитир он на огонь эти индексации лар бут хоюта нинги не тылдалар. Он он те деньги те тикид бите болдар олус нарлах болдете. Он то нити пенсионер кейне пенсия то хунан еще бате кидде. Мандан то бихи сеттерен туге те бити ген. Блигин улели хиджар жондар пенсиялара индексации лам макатурар. Он то холобура пенсия таластарына индексацияны яга хапты. Оно эти конституция эти кибита ойо сами сөп. Бу мантан сеттерем эсе биге күчкө турсак тапы холбурет инде пенсия туунан вапсай бар. Онтон дети кибита гана биге бу үлели хиджет пенсионердер пенсиялары сыллата индексациялар тартар нутуросак тапы. Ол бар эти. Олата конституцияга эти үлели хиджет пенсиялар тергени кибекке турар. Кирер ден. О, конституция вапсай пенсия индексациялар дегендер. Олонар абаттар, а үлели абат. Очоуну конституциядан барылырган мектелендер булдыгы. Биеха булдыгы билеген бу үлели хиджет пенсиялар пенсиялар индексациялар макка турар. Оно же бир конституция олор, конституция кида же бир конституция олор гомут этине ситиектак битеханы. Тогда мы видим, что эти люди тохтанье карем, манна бюджет рулетеры хамна сурдюрду того атен телте ОАО ЗАО того дюрин контролгул бакте налого телте барту телюдье биттер. Он тени полар имя тут тенчага яга телю сухтахтер дадиллер. Во, тон индексация, это петим курдук, сюжет тюрду статья трудового кодекса барларга индексация барихта. Это не, бо коллективный договор дембар. Вот а там вот это и тарба простергар. И манна коллективный договор деньги ол регулировкалане надо. Он на коллективный договор говорил на эти толлора обязательные. Он на то трудовой инспекция прокуратура до контроль галера. Он на то трудовой договор га а то бидилял на болдаха хаятар на эти пункты не балдар на тросо котун надо. Мурод кахангатан а тут без болбутай гене италлар. Это ко мен. О, те блигин тох болдуга же. Быйылгылтан 90 басы өкөнүттөн 12-нче мага коту дити Россия дүнөн болгон турар. Манда беги районда кепсендер бит тутулдулар. Колбору коту улустарга те 34-нче агыс мага калтыбан. Агыс эти 35 курдук кеним тетеп эти. Чөп 35 бол батак. Манда тагандан бу кийин улустарга бу 34-нче тан така болгон турар. Сөйпөнөтөн бу көрөчүлөр бикер бул ФФГБУ лехеттери того хамнастара кыра хамнастары отут тенче де тийбет тенсе того дебет ийден итылдыр. Теже бар сол ите федеральный бюджеттен үбүлене телетелер кенлери федеральный мурваттан ите кому кому жок эн ите беги этер ите районна кеписендер бит илерге бу районна кеписендер кенлери ите Россия правительствотун урагынан олорун бисилет түйөт деген бул кийин улустарга.
Увлечение не нити толерен олор, то конечно, бегет не то нити сгибит. Тогда ол кандар для тендер федеральные данные бюджетные блендер, колбура бегет и сусло бит олор джоннер баритен так как так. Вот беги бу районна кэфсиендер бит бу сакабы сирим беги сокомутнан олллан. Олени турдан турар, он тен тогда Россия правительством постановляет на олан кордак бит на бисилей твечен юксюгер. Биселей алта бар, биселей хетта бар, икки ден фактически го. Даже те беги артистика зоналы бекене биселей хетта нахен жандар. Ити федеральный урагынан. Онан тон ити районной коэффициентер хаттан көрюкка дене мия кепситилер бар бұттар арары, олгынан бұран ити мия икки рюттах. Беги те ғыландар бағар ашатан да кеп ехтен сөп. Рок бұ районлар бекенен, олен ити мия мәкерді ағос бапуростан. Оттаче конституция холобра тиенен алыру кеме, тиенен алын хамнас кеме кейдагына эти районны коэффициентер мен халықтырын сөп бұлайды. Эти оны халалар ден мәктелі бид. Это не те сытылды ап бұлайды. Эти соқолынан бар. Беге бы ухокотугу край голору, региондар голору бұтна себестен. Эти беге би улахан гарантия ап болар. Онан тон итинда эти трудовой кодыска барта хорулы хаджар. Онан эти улар ех вақтах. Сочувано тиме курдук Нургиса Николаевна. Эн техолубра улегет киги бухитина, онна ботон тери сокомулар тилар десам, сөбилябит мандык пуну гигин ден халдык бари, онна бу тери сокомулар итин холубра бэн хайда ханулан ерон. Эти конституция именно кибит улар тилары итаганда ханнага хөбдэ бинде. Ото мяхане инде правительство бэхне гер здравоохранение, онна экология мандык тохтан чингетен бир битере динда, правительство бэхне чингетен бир битерин хөбдэ. А так, а то, ведь в Хорогон Хэббин Гран Баран Бир Хабир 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 Хэббин Это был улет, он на этикет сэпет, кстати, я еще и диана улицу варины. Ага, сэп. Николай Николаевич, бахал стадионы тюми курдук холубра эн джонга Сергея Тугат енгетей. Вот он, бюгін эти оперативная штабка и джетети дядилер, то был гэн небыт на еще и ухуах, блигин дана тупсара устук рак пыглах, он обу и джетилер, блигин бу беги ага хасташчондар бут, вон антон бу группе риска гэдер, эти хронические рыларда гэн джондар баллар, он бахалыста бу блигин дэттен хайблэнне берэнгэд диагатер коластан дээн. Блигин заявление, хуби бидискрлы беда катне диагаты кален кола саталлар, онан тон биагатын дуровы тан карыстан ден, онан тон ити кола стаханга онно кыттын ден, ити тердер дебеттер, онан тон джомбар ити тердебин. Онан тон бүйге наха элбэк бу кепсетиле баллы, рытыгылар баллы, Табиги был социальный десек, бем, аймақтар бұнда кетті кепсетебін. Түн өйдөбет бұл өлбәк болды. Жону бұл күйу да бар, ата ағасты кеттіққа. Манан туғанан қаланыр, мәні бұл күйу да балыныр. Онан төмен үшуенді кірілантан бардын. Да, бұл үйті таблицаны сөбіл хақалды, ұты хақалды, наоборот, ұстық олыс. Мен хақалды ақтапыны көрдім, үтігдігінен тапына ұстық ұрдамын, оның үйті, ұчылы үйті, үші бағатық сравнительіне таблица тағысты, мұны үттен үші өйдік жонғы тиерден, үші өйдік сыналан көріктерін нағды. Мен анама чақчы үші өйлер үйлер кейділер, Бұл кәнеттен бұл ұлары иларға олауыран беге бұл дойдуыд президенті дағаны, бұл дойдуыд халалтата дағаны, бұл әтелілер, етелілер жаны интерегер, өпсай бұл социалайын бұл простарға болдың ұлақан ұлартығылары жан тұғығар келдері еден ұлақан әрелі әқпін. Онан көрдік меған әқпір қолуыра кені бәйті коластыр ке ағықтақ бұл адетірге үйі бадақ бұғытнан бол баққа. Қайында аған оны рытан күріқтәқтен әтеркен. Сәп жәдің Николай Николаевич, оны Гүсан Николаевна мақтанабын, бүгін бігеге еревітер көпті бұл күтігер, оны тұн үләғатер сетігілері бағыр бұл кебін. Мақтап. Кені күрәшілерді бігеге білеген Қылғас Тоқтобуға барыққа, оны тұн жә бұл онлайн ұйықтар бұл салғанан бараллар, оны бұл Дүгін оның үтін ғыстап қата. Де оны қайдық қанды керін көріп өте, оны бігеге кәдір түймәкі көрсетекті. Бігінен бергі олың күні көрешілі бітті. Я уверен в своем выборе.
и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Лес – наше общее богатство. Сохраним его для будущих поколений. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве, готовые и строящиеся рядом с метро. Выгода от 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Внимание, внимание! В торговом доме СРБК ликвидация коллекции. Скидки до 70%. Спешите, таких цен больше не будет. СРБК! Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Сибиды Тюки Хаболон Кенды Курачилер Бит. Ихпыт Рюнг Тунах Кендера Сағаланна. Буковарагы Тыгар Кюркук Темепетнен. Юкер Куяс Тюхен Эрернен. Сай Мыт Келен. Ихтер Умитерден Эсетугел Угрюсы Гуре Гадды Болдун. Вон Эдже Билеген Онлайн Ихтер Ческетек Сэммит. Бары Тельгеге Бити Хигар. Джие Бити Хигар Ихтер Болды Бут. Онуха. Бу Смарт Библиотека. Джокускай Гамия. Бу Сахасирин Лоқтауқтура Растрайхене Белемнеете. Онон Бихеха Олту Хонан Билегенлерери. Библиотеку Лехете Дарья Николаевна Филиппова. Эфирге тақсар Дарья Николаевна Тюкенен. Тюкенен Сахасирин Лоқтауқтура. Дети Смарт Библиотека. Тугу Белемнеете. Беги Библиотека Бет. Туймада Олықтақтыру Гар, оны Сақасырын Олықтақтыру Гар, олыс кең программаны білімнәді. Ол күрдің мұңнайғы тәрәхін тұғынан кепсеметі, бігі үйін, бәсейін 19 күнігер кейел тачасқа, инстаграмның үйі, бұғай фиргін рабыт. Дігін оң юларын көт түгілләх күйілаға, қаңаластан түріттәх спортмастыры Егор Филипповы күтәрі көрсігі болуған. Ол күрдің түгер бұл түймада ғығын онлайн программыта сағыланмыта. Беге библиотекалар бұд, Курат библиотекалары, культура жалтатын күттай программа тәрібіттері. Ол программы чәрчісінен Смарт библиотека бұатур аңыулар агенті үлген албыта. Бұд үлгеннен беге растыр әңірі тұвыт ол күрдің бастан тұн Егор Филиппов күттарай көрсігі болар. Ол қадық көрсігі болар? Инстаграм нәңі бейге ғырабыд, Сақасырын Олықтақтырон, бәйіғі тәйтік күтін бері қытын сөп, онына білген Егор Филиппов, онына атын күттайчылар қайдақ білімні жаларын білек біт, білімнәлілер доу қайдақ тұғы саныларын, тұғынан сайын жарықтыналарын, қайдақ бұ дүгін аңыларғар келінер бастығы күттіспіттарын тұғынан кәпсияқтары. Оны беге библиотека өлігеттерін боларын бұйытынан қаны кенгелері ағаларын білсек біт. Оны Егор Филиппов бәйті сүбелерін әтияға әдер спортсмендерді. Жаға жүк жақшын тірейгіне өтте. Бұл Егор Филипповты беге батчаларға қаддықтағаны көйін тұппат әті біт бұл интервьюға. Нәр ұққа білімдені әдер кемдер әті олақтыры. Жаға қандық бары спортсмен бұл атыр. Оныттың бұл мандық түген тосқа біте мүйчігі көрдің. Бұл ұқ күндеріге беге кенігі тұры әтіргіл ағасты кепсетір болақ. Әйті беректтерін әп коментарий бұд ағас бұғыр. Әйті кәмегер әуетер бүдігер түміктерін көбігер. Әйтіктерін сүрі құтын әп. Көрішілгі бұл көрдірі құқа бұл бар де сайпыт инстаграм сірей бұд. Бүйегі инстаграммыд бұл ЦБ Смарт. Подпискаланан көрін бұл өсі Егор Филиппов күтір көрсігі. Онына виртуалінің вистав көтірі біппет. Дігін айналарын тұрдан. Оны тағынан тест бар, беге сайтты ғар, Смарт библиотека сайтты ғар кейді қытына. Ол тест үйтіктергер әпеттәңе дүгін оң юлыра қайдақ қағыламыттырын тұғынан білек қағып. Ол күрдің сайты рейді бұд. Сайты рейді бұд. Көрдірің ұлға қалыпты? Да, алыра түйені еққа. Алыра түйені істіқтің бұд тест. Қас сұлаққа маңнайғытын үйтілі өтін білек қытын әп. Дүгін аңыулыра.
Петтен көрі құтына білеген. Ариен көрді құтына қолыра. Пашқасқа көрді қолы білеген. Қаны қасылға тірілебді болу дегені кетей. Баттан көріңі де, Олег. С какого года проводится соревнование? Кто он без тыл там был? Ага, баттан көрі не көрдер ехтак. Кто он тоғыз етеду? А так, тоғын сыллаха. Тәнші тоғыз сүйіз тоғын сыллаха мұнай ғыдығын аңюлара тәрелебі тәбет. Он көрдің еге сақасырын алықтақтыра бары сәбілән, кәтір аңюбыт. Көх, сколько весит камень? Бұл таз яғаны білеқытын сөп, онына бұл тестігар, етіктарғар барытығар әпеттәді қытына, кәнеке бітәгер әпеттәрі тақсан. Тебе бартын көрдерін көбі емеққа. Тестін тақсыққа. Өсі выставканы қанына көріпті? Выставка бар. Алла радио нестеха 15 бәсен. Бұл виртуальный выставка астай үйе. Үш тұтыр, біз тұтыр. Өсі үйе тақсан нестеха. Бұл виртуальная книжная выставка. Бұл выставкаға книгеттерде бар. Құрсыптар, ату старынан ден асториялар бағалар, бұйықыт әп, тұғынан, қайдақ ағылан бұтын, қайдақ тәрелерін тұғынан. Онына бұл, білден тұрар, бірі білер біт күддік тұғындархан, ғық тәрен күстақ батырдары үңірәр әбет, оны көн көрсілдір. Ол күрдік үйенінен маңнайғы ғыққа, бұрығынтын түріттәк майғатта берд қаракай бұты б Онна білеген бігі көрір біт күрдік бұл тесті өсі асты қытына қас көріңіне қас дүгін аңылыра қас түйі мәқтәғін көріп қасып, білек қасып. Онна бұл дүгін аңыларынан, батырдар аңыларынан әрәт үміктемеқа бігі коллегалар бұт, әтін филиалардан коллегалар бұт, әрәс тірәгінлері үйталар. Ол күрдік сұқа сергер олар народтар асторияларын онлайн ағы бол бұта. Көңіл ауқай түйілгеті ден ғық тұғынан тұла кәпсетей аспыта, оны күні көрсі онлайн әме болуқтақ. Бәс ең үрбі күнге. Оны түн инстаграмға да барыта әте күн көрсі өтеген? Күн көрсі өте әме әте инстаграмға болыр. Екіті ру сайтқа кердіққа бетер беге, ЦБС екіті ден сайттығыр кердіққа программа бар, оны көрсі. Білеген барта бұл онлайн болар, олеген қас бірде түйілгеға бары күттіғы бұтын әп, қас бірде акцияға, оны сі челлендждар бола тұралылар. Ол күрдік маңыз сақаден челлендж бар, оны біле сақылғы таңастақ видео ұғылалылар. Дәріктер түйіл байдықтар, оны мекіттар күтігар ұңыра бөт. Бұл офсайнан қорат сүрдәңден ғық бұл кең программаны сөйтті, бір нәделі күрдік қора жағалтыта тәрейгелдер, культура жағалтыта. Сәбдедір екіндік, ұндық бұл білген онлайн даңы олық ұғықты бұд, тоқ бар өгеспе барда салғанан бары, өте қолу бары барда аңғылы тәтінге керен қаллақ бітте, челлендждарынан, оның неген инстаграмынан ден, оның мақтаны бұл. Оны тұн санатыққа күн көрсі өте бігер әжіпті оғыңыр еме әккен арчасқа түйін бұл үбі беріс түйін үйгер еккен арчасқа ме біге етінер еқпет, оның радионы мен қоббарын кенің әріпет. Нәре мақтал, үлағарсы тегелері. Күнді көрәшілері біт болғымтау тегін мақтаны бұн, оны тұн бұл күрдік конституция қаз бидде олар түйтін бәғіт керен ағыр күтігар әйгіне сүбәлейбін. Мақтаны бұн, әтеу кәнім ағарын, кәрсі қадер.